ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa djabierne 21 di februari, awe cu Dia Internacional di UNESCO declara como Dia di Idioma Materno. Un pabien na tur pais. No, ta uno, 21 di februari. Nan por a bisi, por, no, sigur no, nan a celebra existencia di Fundacion Academia pa Papiamento sigur mi. No, no, idioma materno ta 21, anto. Sí, dus esei. Ki dia mi a tende un bunita charla di un mucha homber, en todo caso su nomber ta importante, ka hasi diferencia entre idioma materna y idioma di mama, idioma mama, sorry. Anto el a duna idioma materna ta esun ku abo a lanta den barika di bo mama, anto idioma mama ta e idioma for di kua otro idiomanan ta deriva. Por ehempel, lees, latin ta idioma mama di spañol, di portugues, di. Di papiamentu. Di papiamentu, si. Pero e idioma materno di bo, por ehempel, ta portugues, di mi ta. Mi ta portugues. Si, di mi ta papiamentu, so papiamentu ta esun celestial. Pa bo sa, pa bo sa, no? Pa bo sa, mester tin diferencia, si, no? Esun divino ta portugues. Mester, mester tin diferencia, si. Porque awe Ok. nan tin un number cu nan por. Si, bisa mi. Bon, for di awe tin dos, dus bo por yama directamente na shete diesshete ocho dos shete tres. Anto Feliciano duna un servicio mas cu tin un telefon separa riba cua bo por WhatsApp. Bo no ta gasta cen, pero e por yama tambe via WhatsApp? Si bo por haci tambe? So WhatsApp bo por skibi y yama? Si, e por yama si, pero mi no ta kla. Bo ta kla, ok. Ke mi idea ta ora ki pa bo WhatsApp skibi so na 796 8273. Ke mi e 8273 ta igual ke number di telefon fiho. Dilanti na e telefon fiho ta shete diesshete, esun di WhatsApp ta 796 dilanti 8273. Por lo pronto ku skibi so. Y Feliciano ta sigui. E ta bisa mehorá e sistema kaminda ku kisas a weró lo por bai yam'é. E tin ku traha un konekshon ku e speakernan aki den pa por yama, si, pa e konsol, perdon, pa e por yama, pa ku por yama papia tambe. E ora ei ta bai hasié pa bo mas fásil, pasobra bo tin un telefòn ku si ta kobra bo sèn, shete diesshete ocho dos shete tres, pero e whatsapp bo ta yama pòrnada. Ta shete 96 8273. Awe ta djabièrnè ta turno liber pero mas un petishon di diputado Nina y awor ta kai bisa mi ta yega un dies minuto mas las dus nos ta verwacht e falta un sinku minuto pa bin mas pa nan papia over di seguridat den selebrashon di dia di e dianan di karnaval aki. E dos temanan ku mi kier a trata awe. E telefon por tuma e voice. E voice tambe. Voice tambe. A bos. Si. Si. Pa despues pas'é. Si. Pero natural, pero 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 bo bo ta kla pa pas'é no? Mi ta kere ken ta kla kuné ainda. Ah bueno, ke bira si, oké. Si, nos. Si, dos tema mi kier a trata awe, ta e tema ku ayera ku nos a papia dos siman tras di otro, pero ku ayera nos a haña un konfirmashon ke tambe ta bon pa pueblo, komunidat, i awor aki no e gremio di taksista, pero e gremio di komunidat duna su opinion, interkambiá ku nos kon nan ta mira turismo na Boneiru. Pasobra pa mi tin manera un konfushon. Si mi skucha Clark Abraham e ta bisa ku segun e den e plan stratégiko di turismo, E ta sinti ku esun ku a trae ta negli, ku ta bisa tin e tendensia pa bai den e sistema arubano, ku ta un sistema di turismo di masa, ta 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 mas hopi hende mas mihó, miéntras ku semper Boneiru for di 93 ku su defuntu Puriey a traha su rapòrt, semper a papia na Boneiru di ter turismo di kalidat. E mester ta hopi, pero esunnan ku ta bin mester ta turistanan ku por gasta hopi sèn. Esei ta un. I e di dos, esei a pone mi pensa pa trese tema, ta konfirmashon ku Feliciano tambe a haña a hasi, a yega e bisa ku e turismo, pakiko e ta bin Boneiru? Paso. ainda ta parse ku no tin un bista kla serka nos hendenan mes aki pa kiko e turista ta bin Boneiru. Eric Paulina papia di kambia nòmber di Boneiru den Boniek, indikando ku Boneiru ta úniko i e turistanan ku Farita trese ayera di sorpresa espontáneo den studio ayera tambe bisa nan motibu prinsipal ku nan ta bin Boneiru no ta bin wak e luho kon kuantu hotel grandi di kon e ta pensa kon e ta su tradishonnan ta di kuminda di bistimentu di fiestanan kultural ke tin i isla natural ki ta hasi e isla úniko su trankilidat. Manera tempu di defuntu LD. Geras ta bisa, Unhurried, unspoiled and unforgettable. Dus bo bo no tin mester hansha na Boneiru, bo no tin mester e ta limpi, e ta virgen, tantu riba tera komo den laman, pero tambe den aire, aire puru. Te si e naturalesa limpi, e naturalesa ku ta duna bo trankilidat, ku ta inspira bo, te esei ta e loke e turista tin buska, pues nos mester tene kuenta ku esei di e parti di e turista pa asina nos sa kon nos ta krea nos produkto, kon nos ta bende nos i entonces esei ta importante e produkto ei shonnan bal sen, e bal hopi. Mi ta kòrda ku señor Puriey tabata papia di kobra turistanan 25 dòler pa nochi. Nan a kuenta di porshento na 25 dòler, pasobra loke bo ta ofresé i loke nan ta bin djaleu pa bin wak ta kosnan úniko. Pero aparentemente nos no ke tuma e kurashi di bai einan pasobra ke bai den e direkshon pa gana e sèn mas fásil posibel. Anto ke konsekuensianan ku nos ta kreando un turismo, un industria grandi, hopi turista. Natural tin hopi hende ta come y bebe VG, pero cu den otro banda aparentemente no ta duna nos of e ta stroba nos di promove Boneiru como un isla unico autentico. Anto esey nos mester sinta serio y pensa riba dje kico nos ke. Pasobra por esey cu cen cu bo ta gana liye Den un tempu kòrtiku, pero ku riba término largu, bo ta bai pèrdè pasobra e turista di kalidat bo ta pèrdè, esunnan ku tabata bini ku ta gasta hopi sèn ta stòi bin, so ora nan kana den kaya ta drùk etsetera. Pues ta kos ku nos mester diskutí i ta gustosamente nos ke tende kon komunidat tambe ta pensa di esaki. Entre tanto nos diputado flamante nan ta bisa a drenta cerca nos den studio no awe no pa nos papia politic pero pa papia di un campaña cu e e cu sus departamento ta lansa. Nina bon tardi bon bini. Bon tardi Nochi, bon tardi radio escuchanan, mi disculpa cu mi ta un tiki No no mas disculpa pa bo caba so si mi no a disculpa pa bo nan lo laga bo drenta. Ay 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 no mester a busca yunan for disculpa. Logico esey trabao di mama ta mas importante. Awel si. Bo sa tin un kampaña ku bo keda kompartí ku komunidat. Sí. Kiko ta? Nos tin un kampaña ku yama Sali Safe. Anto e kampaña aki ta, manera e nòmber ta bisa, ta enfoká riba tur e kosnan, e komportashonnan pa hasi posibel ku ora bo sali, bo sali na un manera safe. Feliciano ta rabia. Dikon el a rabia? Pasobra e ta bisa, pakiko bo ta bisa safe? Dikon bo ta bisa sali sigur? Bon, esei ta un bon ku mi lo cumpra eigenlijk. Exacto, exacto. Esei ta un tiki. Sali safe. Sali safe, yes. Sali trankil, sali sigur. No, por ta nos por pone Ainda. Sí, sí, sí. Pero in ieder geval e ta un campaña ku a kuminsá eigenlijk nos a launch'e. Awor mi tin bira mas konsiente ki mi ta papiando. Nos a lans'é, nos a lans'é. Nos a lans'é temporada di regata, anto e ta eigenlijk un parti di. Ah, bo sa ta tiene un parti caba den den mas o menos e idea den regata. Mas o menos e idea den regata, nos a cuminsa lans'é e momento ei. E ta eigenlijk un parti structural of un parti di e concientisacion structural cu e Departamento di Salubridad Publico ta haci pa loke ta trata e parti di consumo di alcohol, Droga. droga, e parti di relacion sexual, etcetera. Pero locual cu nos a bisa, nos a bisa no, mirando e importancia dje topiconan aki y e direccion cu nos ke bay cu nos hubentud, ta importante cu den e periodonan cu tin mas fiesta, mas actividad, pa nos haci extra Campaña anto pone extra atencion riba dje. Anterior y awor aki pa cu Carnaval e periodo aki nos ta sali atrobe un tiki mas fuerte dilanti pa nos mustra e. puntonan di preokupashon. Kiko boso ta mustra riba esei? Kiko boso ta ilustrá? Natural, en bèrdat, konsumo di alkohòl i droga ta sigur. Ta seis puntonan ta. Nos tin posternan tambe, pasobra el a start eigenlijk e kos ku a but'el e bira un tiki mas urgente tabata e periodo ku tabata tin entre otro doñonan di establesimentu di horeca ku tabata señalá e parti di Tiramentu di kos den ku e bebe di otro tabata un periodo ku tabata tin hopi riba Facebook sigur sigur. Sigur. Awel pero. Mi tempu e kos ta asina. Bon ya antes tur ten tabata asina paso kora bon tur tempu tur hende tabata bisa nan yunan kora wak bo ku e bebe ora bo sali no lag'e ku e bebe su so etcetera. Dus eigenlijk te mesun kos nos ta hasiendo awor aki tin seis tema ku nos ta focus riba dje. Nos a kuminsá den òktober e ora i pa a manera lans'é, papia ku e doñonan di establesimentunan di hóreka. Tin algun di nan tin kaba e posternan kaminda nos ta pone e mensahenan mas duidelijk riba dje. E mensahenan ta pa manera mi a bisa e promé un wak bo koe bebe, ke men no laga bo koe bebe niun kaminda para Su so. Su so, anto Pa paga bai wc, tinu, por ehempel. juist, paga tinu. E otro ta sa bo limite di alcohol, cuanto bo mes por tuma, evita di ta bebe extremo. Y e di tres ta pa na momento cu bo mira un otro cu ta bebe, No abusá dje situashon. Ke men, den tur sentido di palabra, te asta ku ora bo mira un hende ta bebe òf whatever, no bai para saka potrèt, filma, buta riba Facebook. No komprendé. Manera te kek djawendia, kura jokes ke koni. No hasi kos ei, ban respetá otro i yuda otro I e privasidat di hende. I e privasidat dje hende. Kaba tin e punto di mes ku ora di tene relashon pa tenele na un manera sigur, safe, nan mi bisa safe pa e no zona e sigur di manera sigur sigur. Si, si, m'a komprende. Yes. Anto ku ta paga tino anto ta usa protekshon. E di sinku ta respetá otro su límitenan, no mishi ku otro, no probechá pasobra ta karnaval, anto esun ka pasa bo dilanti a haña un un tek na chanchan, un tek na chanchan òf whatever. Anto esaki e ta konta pa ámbos, no? E ta konta tantu pa hende hòmber komo hende muhé. E leuk di e poster di esaki nos a usa juist un hende muhe ta haciel esey cu un hende homber. Bo sa pa nos cuminsa trece e e balansa anto tambe pa nos bay cu tempo. Pasobra e tempo cu bo ta pensa cu ta hende homber so tabata haci asina esey a pasa. Y e ultimo punto cu nos ta para riba enfoca riba dje ta e parti di ora di bay cas. Pa bo no drenta auto ku bo ta bebe i no drenta auto ku hende ku bo no konosé. Lokual ku nos ta pidi tambe ta pa nos ban wak otro, ban kuida otro. Si bo a sali huntu, wak si huntu por bai kas. En ieder geval ban ban take care mas di otro den e dianan aki espesialmente. Na Kòrsou e esun di famia planiá ta asta bai tiki leu, nan ta parti kondon. Bon, nos tambe ta parti kondon. Esaki ta algo cu ta un tiki sensitivo, na mi pone asina, pero mi ta bisa, ya, cosnan ta cambiando, nos ta mirando e realidad di Boneiru ta cu nos hobennan y hendenan ta activo sexualmente sin proteccion. Awor nos por keda bisa van ok, abstene te matrimonio, esey nos tur ta propaganda y nos lo ke. Pero e realidad di nos hobennan lastimamente ta cu esaki no t'e caso. Anteori especialmente como gobierno bo no por tuma un houding di cu bo no ta tene cuenta cu e realidad di bida. Y esey ta pone cu e parti di partimento di condon tambe lo ta bay sosode. Locual si cu nos ke paga masha atencion riba dje ta pa nos no bay parti condon anto duna muchanan di diesdos aña condon por ehempel. Dus esey ta algo cu. E ta centra un caminda of ta. Bon nos ta nos ta bay tin awor aki pa loke ta trata e marcha grandinan nos ta bay tin un stand. Caminda nos ta para, pero cu cierto cosnan nos lo ta cana parti tambe. Y no ta condon so, eh, pa mi bisa esey bon cla. Nos ta parti otro cos, nos ta parti por ehempel e bekernan cu tin e tapa riba dje. Ah, pa proteha. Pa proteha e coy bebe, pechi, dus tin mas cos cu nos ta parti. Sa tin oordopjes dan? Oordopjes nos ta hacié hunto cu otro organisacionnan pasobra tin otro organisacion cu ta haci e pida ey. Dus asina nos ta, ya. Y obviamente si e parti sexual no ta pasobra ke preveni solamente pa mucha sali den estado yong, pero tambe pa malesa. Malesa, esey ta e punto primordial, eh, pa malesa. Anto nos ta pensa hopi facil over dje esakinan. Pero e ta un realidad, anto mester atende cu e realidad. Sí, sí, sí. Tin, ta tin un mucha hende ta bisa, nan ta yama e NIMB effect, not in my backyard. Tante que yega cerca mi, mi ta worry. Sí, juist. Te ta cerca mi bisi ainda mi ta worry. Exacto. Ora yega mi casa, ora mi ta E ora e ta bira un problema. Anto e ora e gobierno no haci nada nunca. Ma comprende, e ora. Pa loke ta trata e fiestanan como tal mes, Pa loke ta trata partisipashon di mucha etcetera ta tin un tempu gezaghebber esaki gezaghebber a yega di pone masha énfasis riba orario ku mucha ta riba kaya. Tin un pida den tambe? Esei tambe ta algu ku nos ta eigenlijk basta tempu kaba den kombersashon pero ya esei nos mester di koperashon di otro organisashonnan i outoridatnan pa ku esei. Anto no tur ora e ta bai pasobra bo por imaginá bo tambe awor aki espesialmente den e temporada di karnaval eigenlijk hopi polis ta riba pia anto ya nos no por hasi extra apelashon riba nan pa un akshon spesial dirigí riba esaki awor aki. Konta ku seguridat di gewoon di kas en general pasobra amo a wak karnaval mi kas ta keda su so. Sí. Esei tambe. Of otro instancia. Bon, otro instancianan tabata duna informacion tocante esei, pa paga tino riba esei, cu ora di bai carnaval, Pa bo cas ta bon cera. Tene cuenta pa bo cas ta bon cera, pasobra tin otro hende cu no ta bai carnaval, pero nan tin otro cu ya, si. Anto e campaña aki bo san hacié via, natural, awor cu bo ta hacié via medio, pero a bai corantan tambe? E ta bai ta mas, como mi ta bisa, mas bis. Na bista pafó mas bisto. Nos tin tambe un trayekto ku ta bai via skol. Manera mi a bisa tin un un grupo kaba di doñonan di establesimentu di horeka ku tambe tin poster. Anto awor aki nos ta bai pick up e parti di media tambe. Tin un un jingle tambe ku ta ku ta sali. Dus asina nos ta bai tresel i nos ta bai subi e kantidat mas tantu di. I eigenlijk si bo kohe Boneiru bo bo por limité na karnaval so so djis aki No no nos e siguiente pida ku nos ta bai hasi ègt all out ta e temporada di dia di Rincon anto asina nos ta bai hasi durante aña gewoon e kampaña ta sigui pero solamente na ora tin e aktividatnan grandi asina nos ta hasi èkstra buste mas pone mas hende bin yuda etcetera. Dus esei ta loke bo sa a kuminsá kaba i e ta kulminando pasobra mañan ku awe tin tiner Awe tin tiner parade, mañan na Rincon, djadumingu na Playa, djaluna tin di mucha pero yori nos no ta nos no ta bai, djamars dia di momo nos ta bole bai. Ok. Mas kos ku bo kere kompartí? No, bon, sí, eigenlijk di karnaval. Sí. Pasobra manera tur hende por kòrda. Pero si bo ke keda, si bo ke keda kas, bo por tuma mitar òf un henter un dia. Si bo ke keda kas, bo tin gewoon e libertat di pidi liber, anto si doño di trabou ta koperá, bo tin bo dia gewoon. Pero en prinsipio e djaluna ta un dia di trabou, ku tur hende mester bai traha, bai nan boki trabou, pero. N'e otro un banda nos tin dia di Rincon si liber awor. Ku ta dia ofisial. Ofisial. Si, pero e dunador di trabounan eigenlijk a bisa ku djaluna tambe nan ta tolerante. Nan ta tolerante, juist, ku tempu di dia di Rincon, si. Ok, ke mester tambe ta un anunsio ku bo tin. Si. Bon, si ta tin mas kos. Danki p'e oportunidat. Nos ta hasié ku amor pa boso. Yes. Tur kos bon, felis karnaval bo tambe. Bo ta bo ta bai den karnaval bo mes? No, di mes mi ta forma parti di e grupo ku ta bai. Lo mira riba kaya no? Sigur, sigur. Bisti a la karnaval? Bisti a la sali safe. A la sali safe, ok. Esei tabata diputado Nina ku a a usa e oportunidat un rato pa el a kompartí e kampaña Sali Safe i tambe pa pa loke ta trata esun di djaluna. Danki. Danki Nochi, danki na piloto tambe. Kòrda train bo. Entrená bo papiamentu. Sigur, sigur. So ta diputado di enseñansa bo ta. Sí, sigur, sigur. No, bèrdat. Mi yunan mes ta korigí mi. Ah, ok. Hopi bon. Hopi bon. Si, si bo tende di mucha ta retiá, bo ta haña bèrgwensa un tiki. Sí. Antes nan di mi gusta laga mi pasa bèrgwensa. Ah, bon. Ok. Bon. Ok. Tur kos bon? Danki. Yo mi ta sigui ku mi. Bon, bon. Ja, danki. Esei tabata diputado Nina den Heyer. Nos lo bini bèk kuné kisas aki dos siman pa E bin duna informashon di su bishita ku el a hasi na Hulanda ultimamente. Nos ta bini bek e ora ei riba loke e tema ku nos tabata papia i ku nos a pidi ku komunidat tambe por papia riba dje, ta esun di turismo, kon bo abo komo boneriano ta mira ku bo ta deseá pa e turista ku ta un fuente di entrada, ta un fuente di ku por krea trabou den riba hopi aspekto, kon abo lo ke mir'é aki na Boneiru. Esei ta un tema sigur. I e di dos tema ta ku ayera Gezaghebber a anunsiá ku e ta preparando òf ta den preparashon i asta bo bisa ta kla kaba medidanan di urgensia mirando ku fin di mart ta yega, dus ya otro siman nos ta drenta luna di mart i pa 31 di mart e pèrmit ku Merka a duna pa Curoil por a kumpra kon ta bisa esei diesel, petroli, kombustibel na Bopec pa hib'é na Contour Global ta bay termina. Esey ta nifica cu si e Departamento di Estado Mericano bisa cu nan no ta alarga e permit mas, esey ta nifica cu no por cumpra zeta mas cu tin den e tankinan na Bopec. Mester busca un otro solucion. Anto e solucion cu si nos a comprende bon di gezaghebber ta un solucion cu nan ta spera cu ta temporal, ta pa trece e fuel ey den barge, anto nan lo bay cune na aeropuerto en ke den tanki. Mi sa cu ta un tanki cu tey caba, mi ta asumi cu ta tanki cu tey caba, pasobra mi mira nan traha tanki nobo, pero e ora bo ta bay papia di diesel, light fuel. Anto nos mester ta prepará, i esei tambe lo bisa segun mi, ku e light fuel ta kosta hopi mas karu ku e heavy fuel. Kon tur Global awor aki ta traha ku e diesel HFO, ta high fuel, heavy fuel, perdon, mientras ku loke ami ku bo ta kumpra na pòmpi gasolin ta LFO, ta light diesel, ta light fuel. Anto esei ta mas karu. Anto, el a splika, segun si mi tin bon entendí, el a splika ku Hulanda lo ta dispuesto temporal pa kubri e diferensia entre e preis di e kombustibel pisá ku aktualmente Curoil ta bende ku Contour Global, e diferensia di preis di esei ku si mañana ku Dios ke mester bay usa e light fuel, e prijs lo tin un diferencia grandi y pa no subi prijs di coriente y awa temporal, parce cu Hulanda lo ta dispuesto di carga e diferencia ey. Si e dura largo, no tin otro manera cu nos nos mester busca un otro sistema pa trece e heavy fuel ey, anto M'a komprendé ku tin un senario tambe, mi sa ku gezag a menshoné, pero tin un senario ku por ta posibel pa e barge bai para dirèkt dilanti di Contour Global i via slang ku pipanan hiba e e kombustibel den e tankinan di Contour Global, pero esei mi no tin ningun garantia ainda òf informashon. Mi sa ku el a bis'é ayera, abo bai konferensia. Mester bisa si ku tabata un pensamentu ku tabata biba, pero kon ke sea e ta un situashon ferfelu. Esei esei ta esun banda di aki banda, dus kaminda gezaghebber korektamente kargando su responsabilidat a ta prepará e medida di di emergensia pa garantisá ku nos ta keda haña suministro di awa i koriente, esei no ta stòp. Pero den otro banda e situacion na Bopec ta bira empeora e ora ei pasobra e tiki cen, si ta tiki of hopi, cu Curoil tabata paga Bopec pa cumpra e zetanan ei, cual cen tabata bay riba un cuenta special pa por paga salario di trahadonan y tambe un parti tabata pa usa pa mantencion di e planta, e entrada ei no ta bin mas. Bopec Di un of otro manera mester bay ta creativo pa bay wak di unda e tog sennan, fondonan por drenta pa e por sigui continua pagando e trahadornan un banda y otro banda continua cu e trabounan cu el a bin ta haci, esta ta di renoba e mantencion of e mantencion cu e mester haci na henter e planta, na e jettynan, na e pipanan, jettynan ta e piernan, na e pipanan, na e tankinan. Pasobra esei tambe ta e preshon ku tin riba Bopec, esei ta di parti di Ministerio di Seguridat, ILT, ku tambe na luna di aprel lo manda su inspektornan pa bai wak kon e trabounan ei ta prosperá i ku nan ta korespondé ku eksigensianan di seguridat pa medio ambiente. Dus ku nan no ta daña naturalesa, ku bo tin spel, etcetera. I di otro banda, pa seguridat dje trahadó, tambe ku ta traha den un ambiente safe, un ambiente sigur, un ambiente ku ta respondé na tur eksigensianan moderno di seguridat pa hende. Entonces ta dos preshon tin riba Bopec ku nos ta sigui vigilá djaseka i manera bo san sa algun siman pasá ta un dje motibunan ku e trahadónan a sali riba sali bai tene akshon pasobra nan ta nan tambe sa nan ta traha den nan ta mira nan ta haña informashon i nan haña informashon kompleto i korekto kon e situashon ta real i esei a trese preokupashon serka nan pero ya bo no por hasi muchu kos pasobra ku e akshon Ku òf sin akshon un ta mehorá e situashon. E situashon mester mehorá un banda pa Bopec. Na momento ku Merka lòs e sankshonnan, si ora e barkunan por trese zeta pa bende na na Bopec, pasobra e tankinan ei ta di PDVSA, kontrario na Kòrsou, ku Kòrsou sí por buska petroli òf sí for di otro kompanianan, for di otro lugánan, pero na Boneiru e ta un tiki mas difísil komo e tankinan aki ta di PDVSA mes. Dus, esei ta un problema ku PDVSA ta enkontrá pa nan por operá i gana sèn. I otro banda e preshon ta di parti di Ministerio di Hulanda ku ta eksigí pa e planta ta korespondé na eksigensianan di seguridat pa medio ambiente i hende. Pues ta den e, laga nos bisa, den e mura, e dos murayanan ei mester maniobrá. Si i Merka, nos tur sa ku ta keda ku preshon riba Venezuela. Resientemente ku Venezuela purba di kita for di e medidanan dor di laga un kompania ruso atendé ku PDVSA, aparentemente Merka a haña sa i el a pone preshon grandi riba e kompania ruso ei blòkia nan kuenta etsetera etsetera. Ke Merka ta keda konsistente, ke ta keda pone preshon riba Venezuela, riba Nicolas Maduro ku e meta ku e presidente ei resigná òf Ku nan bah'é, si e si e ta baha di su mes, òf nan bah'é ku forsa militar, etsetera. Esei Merka ta purba, e no ta logrando, paso a ketu bai Nicolas Maduro tin sosten di tantu di e gran parti di e pueblo i tambe naturalmente di militarnan, ku ta un faktor bastante importante den den tur gobièrnu. Entre tanto nos a haña un hende ku a hasi promé uso, nos ta dun'é, bo ta dun'é un regalo, mi sa ku ta un brasa, promé hende ku a hasi uso di WhatsApp. E ta bisa, Dikon no ta kumpra Bopec? E ora e tin ku bisa mi, Ta ke ke pa kumpra Bopec? Gobièrnu? No, mi ta kere ku gobièrnu. No, mi no sa. Laga nan bisa asina, pero loke mi sa den mi kalidat ku mi ta a duna i asistí BPU e bond na Bopec, e gerensia di Bopec ku tin aktualmente, ku nos ta papia kuné, a bisa bou di ningun sirkunstansia Bopec tin intenshon di bende e planta ei. Ta bende ei, mi ta komprendé. E tin niun intenshon di bende, el a bisa Pa e próksimo añ nan ta garantisá asta salario di tur trahadó. Dus nan a bisa e trahadónan keda trankil i nos tin informashon ku bèrdat tin fondo ku por paga e trahadónan. Pero atrobe den mundu di negoshi tin un faktor di riesgo ku ami ni abo no tine. E por sosodé kiko ta ku henter e planta aki ta bole bira un planta, nan ta bisa, produktivo, positivo, ta produsí. Crea kisas hasta mas trabou di loke tin actualmente, pasobra un cos ta sigur, almacenahe di petroleo y productonan petrolero ta e business awoki, no rafinaderia. E almacenahe ta esun cu ta traha mas tanto cen, caminda bo ta bin warda bo bo combustibel pisa y hasta ora bo tin productonan ku ta a wòrdu rafiná, sea fe di un otro rafinaderia òf bo mes rafineria, tambe bo ta bin warda e produktonan den un kompania manera Bopec. Nos a komprendé ku ta esei ta e negoshi grandi ku tin awor aki riba e tereno ei. Pero, naturalmente, ni nos bida no ta sigur, ni nos bida no ta garantisá, pues den negoshi pió. Danki ku bo hasi uso di WhatsApp. Nos tin awor un yamada di telefòn. Dos tema, turismo y esun di oyente bo ta na liña. No, si, bon tardi. Dal bai. Ami no ta bai riba e tema nei awor aki, den cualkier otro programa, pero loke mi ta kier a puntra ta, no por ta ami ta hende bobo, te la altura, con por ta posibel cu e miembronan di Conseho Insular y Gobierno ta acepta cu Hulanda ta bisa cu e hendenan cu ta bini na remarke pa haya pension, ami sa cu delanta mi ta number un riba lista cu hamas lo bini na remarke, esei mi ta worry. Pero e otro hendenan ku si ta bini na remarke pa nan haya e kompensashon di penshon, anto nan ta dunele Despensa Feliciano na e palabranan hulandes bisa bij wijze van uitkering. Bij wijze van uitkering ta nifiká ku e hende ku ta haya tiki dje ta haya pa kompensashon e no ta e no e no ta un garantia ètòl. Tempu ku Ciro Kroonnan ku Partido Demokrat na Kòrsou na Antias aki a bini ku e plan pa duna un penshon di behes nan a krere den un lei ku ta un obligashon i un un mester. Awor kon por ta posibel awor ku e parti ku tin ku hendenan tin ku haya nan ta dun'é bij wijze van uitkering. E e palabra uitkering ei tin su nifikashon na asina nan por splik'é mihó pa Toeslag, tur hende toeslag. komprondé. Tu, de Awor tin. uitkering, toeslag. Awel, pero e no ta hinká, e mester wòrdu hinká den e lei di penshon, modo ku tur hende ku ta ku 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 ta kobra penshon ta bini na remarke pa ayer, no ku nan ta sinta makutiá den dje, abo si, ami no, abo si, buska tur derechi ku bo ku bo tin pa bo haya Bo ta sa papiando di kiko. penshon i behes di gobièrnu. Korekto, esei. So tin dos penshon, tin penshon penshon di kompania tambe, no? No, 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 e penshon di behes ku nan ku Ciro Kroon a bin kuné, anto nan ta duna e parti ku nan mester duna. Ora nan kaba buska tur bo stelashi, nan ta bisa bo, bo no ta bini na remarke p'e. Ami ta wòri so mi ta ni bai pidi pasobra mi sa ku delantá mi lo mi no bini na Mi ta bai remarke. splika esei. Kisas tin. Pero e no ta korekto si pa bisa ku e parti ene nan ta yele bij wijze van uitkering. E no ta kore e palabra ei no ta garantia. Mi ta Kualke, bai kualke. splika bo si ta dikon el a bini. Ok, bon. Mi ta explica Te bo ora. dikon el a bini. E pregunta di Dufi mi ta conteste gustosamente pasobra mi ta hopi seca di dje y awor aki mi ta como bond nos ta nos a manda un carta pa Ministerio di Asuntonan Social pa handle pero no den e e liña cu Dufi ta bisa mi ta bay explica esey tambe. Tur hende na Boneiru cu a yega edad di pension di behes di gobierno tin un derecho di cobra e pension di behes. E wor aki e ta 684 dòler pa luna. Naturalmente bo mester a biba tantu aña na Boneiru. Si bo no a biba tur e aña di 18 aña un pida bo a traha na Aruba o a traha na Kòrsou, lo bo tin ku haña un pida. Nan ta kita e pida efe bo, bo tin ku haña ora di Kòrsou òf di Aruba. Pero ban ban sali pa no hasié kompliká. Tur hende ku a biba na Boneiru a yega 65 aña tin derecho inklusivamente di gana 684 dòler pa luna. Dikon el a bira 684? Pasobra entrante yanüari nan a indekseer e e penshon ku 6.2%, so e ta 644 promé. Den kuadro di kombatí pobresa a bin konstatá ku tin un grupo di penshonado ku ta hopi vulnerabel. Ta e grupo ku ta kobra solamente e penshon IBS. Nan no tin niun otro entrada mas. Mi a duna un ehèmpel, por ehèmpel di mi, pa mi pa hende komprondé, ami ta kobra penshon di behes, meskos ku tur hende ta kobra, pero mi tin un penshon ku mi a traha tambe dor di di a traha komo gobièrnu, meneer di skol, etsetera. Ke men mi ta haña de facto dos dos pida. Mi ta haña esun di penshon i behes ku tur hende tin derecho riba dje ku tambe mi a paga prima p'e durante mi tempunan ku mi ta traha i mi mi a paga banda di esun di penshon i behes mi a paga un prima tambe na gobièrnu pa a krea un fondo di penshon pa ora mi ba ku penshon komo meneer di skol òf mi a traha komo ámtenar mi ta haña esei tambe. Oke, pero dus e grupo ei. Mi ta lag'é para un banda. Ta bai pa e grupo ku solamente su entrada ta penshon di behes. Den kuadro ei, den kombatimento di pobresa, a bisa pasobra bo penshon di behes de fakto, anke nos no ta di akuerdo kuné, ta mará na e haltura di suèldo mínimo. Normalmente, si suèldo mínimo ta mil dòler, E penshon behes ta 70% di dje, ke men de facto ora bo haña 700. Komo ku a saka den un un investigashon a sali ku loke hende mester p'e biba na Boneiru, un soltero, ta 1350 dòler pa luna i e minister no ker a paga e 1350, nan a hasi dos kos. Nan a bisa nos ta kue Mas o ménos 70% dje 1350 ei nos ta pon'é komo un punto di referensia ku un hende na Boneiru soltero meresé mester mínimo p'e biba. Esei a yega na un montante di 951 dòler. E diferensia entre 951 ku 1350, e minister a splika ku nan lo ke hasié en bes di duna bo e na sèn, ba bo gastunan kolektivo ku bo tin. Gastunan por ehèmpel di hür di kas. E gastu ei no a pasa pa tur hende ainda. El a pasa awoki solamente pa e kasnan di Fundashon Kas Boneriano. Pero e intenshon ta pa tur hende ku tin un kas na hür ku no ta pasa 750 dòler i ami òf abo bai hür esei ka dje i nos no tin sufisiente sèn pa pag'é, Por yena un papel pa nos haña huursubsidie. Esei ta un. E otro banda ku nan ke baha e gastu ta baha gastu di koriente i awa. Ku bien ku otro palabra, subi bo sèn, baha e gastu pa purba yega na un manera desente ku hende por biba riba Boneiru. Oke, ora mi ta bai bèk na e 951. Ke 951 a wòrdu poné komo e e punto di referensia ku hende mester mínimo pa e por biba. Nobo mi ta bai esei ku e penshonado ku su entrada ta solamente 684 dòler. E ora nan a bisa e 684 e no ta yega pasobra ta esei so e tin den forma ora nan a laga e kai bou di onderstand. P'esei e yama e nòmber bijzondere uitkering. Kaminda ku nan ta bisa e ora ei komo un forma di yudansa sosial, nan ta duna e persona ei e diferensia entre 684 ku 951. Un un persona asina lo haña adishonalmente riba su 684 lo haña 267 dòler. Pero, nan a mar'é na algun kondishon. Si bo ta biba den un kas no ku bo yu, so si ta ku bo yu un tin problema, pero si bo ta biba ku otro hende den kas ku tambe tin entrada, anto bo san dos su entrada ta pasa 951 dòler, bo no ta yin. Pasobra bo pas bo san dos su entrada. Esei ta un di e diskushonnan ku nos komo sindikato a entamá ku nos no ta haña ta hustu pero mi ta bai kompliká e bida pa pa mi splika esaki pa esaki ta bon komprondé. Dor ku den e sistema na SVB di Boneiru di RCN no tin registrá tur hende ku ta gana penshon di behes su so. Nan tin registrá ku nos tur tin penshon i behes, pero no tin registrá ku ami ta haña penshon i behes so òf mi ta haña penshon i behes i algu mas, sea ku ta un trabou mi ta traha seka òf manera mi a bisa mi tin un otro penshon di kompania etsetera. No tin registrá. Nan a bisa e ora ei ku e personanan ku ta gana 684 dòler so, ku no tin otro entrada, mester bini bin hasi un apelashon pa nan bini na remarke p'esei. Awor bo bai pidi na remarke, logicamente nan ta bai investiga cu si ta esey so bo tin, cu bo tin otro entradanan si of no, y tambe tin un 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 grens caminda si cu mi ta ekiboca si bo tin un vermogen, por ehempel bo tin na banco 8700 dollar, tambe Bo nan ta bisa bo, bo no ta bini remarke. Ke men ta esei nan ta puntra bo. Si bo no tin, si, si bo por prueba nan ku ta entrada ei so bo tin, e ora ei bo ta haña e onderstand, e bijzondere uitkering aserka pa bo kompletá yega 951 dòler. T'esei ta e, e medida ku e Ministerio di Asuntunan Sosial a pasa komo un medida den nan manera di mira pa kombatí pobresa. No ta kla ainda. No ta kla ainda pasobra den Diálogo Sentral a duna e minister e chèns pa e, den rama bisa promé, subi subi e duna e tiki sèn ei, pero baha e gastunan, paso pero e tin ku hasié den un tempu ku nos tur hende por sintié mesora den su saku. Si no, E preshon ku ta wòrdu poné awor i ku e tin ku duna kuenta i rason na Tweede Kamer ku Eerste Kamer ku e medidanan ku el a tuma no ta sufisiente pa bringa e pobresa ku tin na Boneiru. E tin ku tuma medidanan adicional. Pero, naturalmente, e responsabilidat di e pida ei ta den man di minister na Hulanda, no ta den man di gobièrnu di Boneiru. Esei tambe ta un diskushon ku tin dor ku. E armoedebestrijding, kombatimentu di pobresa ta sosodé na Boneiru, so ta aki tin pobresa. Di un òf otro manera e leinan pa paga penshun di behes, pa paga ònderstant, pa paga bizondere ònderstant ta den man di Hulanda. Dus e instrumentonan pa kombatí e pobresa di un òf otro manera na dies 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 a entregá nan na Hulanda. Esei ta un dje problemanan ku nos tin den e problema aki. Yuda mi kinan tin un hende ta yama aki pero mi mi sa kon mi tin ku hasi aki. Si señor Oh, mi si ok. Oh si ok no no ok. Ate view. View aki awor ta tra si. Mira mira ta nan tur aki. Pero bo tin primi Esaki? Esun ku ta. Ok. Ok. Esaki ta wende, nos ta bai pa oyentenan ku ta riba WhatsApp. E ta bisa, Bon tardi, ami kier a komuniká algu ku no ta bon. Tur kaminda na mundu atrakadornan ta usa kapuchon pa hasi nan maldat. E siman aki tabatin dos barku di turista pareu den porta, anto malekon tabata yen di hende bistí ku kapuchon. Ta asina ku gobièrnu ta duna trabou di mantenshon di fèrf banki i kòrta yerba, pero nan no ta motivá e trahadó pa no bisti kapuchon manera atrakadó. Kos a kambia pasobra ántes ta sombré tabata usa pa tapa solo. Un kos ta sigur, ta hopi turista a bai morti spantá. Ya, e ta un hende ku ta ekspresá su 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 preokupashon pa loke ta trata turismo. Ke men e trahadónan aparentemente di gobièrnu ta tapa kabes ku paña pa nan traha riba malekon. E ta bisa ku esei no ta un manera korekto. Mihó bisti nan sombré i no bisti nan kapuchon pasobra esei ta spanta e turista. Nan bai bek. Ki mas e hasi? Hopi avansá, danki, hopi avansá. So mi ta yamando, mi no rabia ku mi ta pero so mi se tra mi se siña kinan di. Dikon no ta kumpra bo pek Boneiru? E no e no mag tin kas òf sèn di spar? Aki ta meskos ku Hulanda. Ah, esei ta e parti di ku Dufi a puntra mi. E ta meskos ku Hulanda, pero aki nan hasi un diferensia si, si bo ta biba ku bo yu, anto bo yu tin entrada no ta kita e e ònderstand fei bo. E oyente bo ta na liña. Ah nochi bon tardi con ta boy. Boy. Yanga eh. Si si si. Wak mi ta bel bo mi ta tendiendo bo e programa interesante pero mi ta bay riba e prome punto cu bo a trece dilanti over di turista no ami a lanta na Boneiru traha den hotel Te ku diesocho aña, diesocho aña mi a bai, mi bai afó. Mi ke trese esaki dilanti. Ora, laat mi bai mas. Sí. No, nos e tempo ei ta tin dos hotel na Boneiru, despues Rosalin tambe bin ku eseinan. Ta Flamingo Beach Club ku Hotel Boneiru, mi a traha den tur dos. Sí. Ke men ku turistanan di kalidat, no turista ku rugzak. Ya, anto mi ke trese esaki dilanti ku nos tabata gana. Ke men traha tips, biba di tips, spar bo salario. Sí, ma ku bo ta e nan ta biba riba nan tip, spar salario. Kon bo laga? Sí, sí. Ke men awor ta kon nos un por hasi e koi awor aki kaminda ku tin masa turista ta bin, anto anto bo ta mira den hotelnan ku E nan ta gana, mi ta mi ta bisa bo, mi a yega, segun mi a yega trese esaki dilanti un biaha kaba, mi a, despues nos a bai lanta Beefeater restaurant, ami ku Richard Doof, nos dos so, despues nos a haña mas, mas mi mes a buska mas hendenan pa bin traha tambe serka nos, manera Stanley Valentin, defuntu Sifried Santiago, Basilio, Sicilia, tur hende a bin door cu nos tabata asina druk cu turistanan mericano. Ja. Ganando, mi ta bolbe bisa atrobe, ganando bo tips sin mishi cu bo salarios. Ami a traha na Boneiru na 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 Beefeater, por puntra Richie Dol pagando mi 25 Dòl, no, florin, sorry. 25 florin pa ora, eh. Ke paso nos ta traha sen si. Nos ta traha sen, e lugar ta traha sen, pero ganando 25 florin pa ora. Awor aki bo ta gana tres sinkuenta pa ora te sinku florin pa ora. Anto ki ta pasa, si bo mira bo drenta den restaurant bo ta mira poko makamba ta huma sigaria bin bin mishi ku bo kuminda, mishi ku bo koi bebe, ku. Ku renchi, ku uña sushi. No, e kos higiéniko bo mester ta ke men bon prepará, sapatu nèchi, bon bistí pa bo por bo ta presentabel pa bo por duna servisio na e kliente ku ta bin kome serka bo. Sigur, sigur. Anto esei ta falta na Boneiru. Anto otro parti ku mi ke bisa. Pero bo kontestá mi pregunta si ainda. Abo ta preferá turismo di masa òf turismo di kalidat ku ta gasta sèn? No, pero ta na mi tambe. Tu tu laga mi kaba. Ah, ma un kabe dan. Oké, sorry. Mi, mi, sí, mi punto di bista ta ku e marketing di turismo ku ta riba Hulanda awor aki pasobra e ta duidelijk, e ta, ke men e koi ta klarito klarito, mester kit'é inmediatamente bot'é sea riba Europa òf riba Scandinavische, maar bisa koke un biaha Sí, un Scandinavio ba bisa, sí. E isla nan pasobra e ta mira solo kuater luna pa aña. Ah, Hulanda, e makamba nan ta bin kinan pa bin, pa bin, pa bin komo turista, nan ta bin pa bin biba. Anto e si, awor nos ta bai bek, awor mi ta bai riba e punto ku mi ta yega, e si ta bin ku su uitkering di Hulanda, ya, e penshon di Hulanda, e ta biba bandi bo. E tin un kas mion ku bo, e tin outo mion ku bo, e ta drenta warehouse of. Kualke di kompa supermarket asi? Si, e ta drenta un supermarket paso e si por pag'é. Anto o ta kon nos ta midi e koi. Ke men kòrda bon, mi ta mi ta bisa e sociale uitkering paso tin hopi makamba ku kada tres luna nan tin ku bai Hulanda. Esei ta sociale uitkering. Awor kon por ta posibel? Ku e bonoriano ku tin un sociale uitkering na Hulanda, bij, pa, ban kombersó e palabra, no tin mag di bin Boneiru su lugá bèk ku e uitkering. Dikon e hulandes sí por? Ta algu ku bo puntra, no? Ku sociale uitkering hulandes tambe por bin? Sociale uitkering tin makamba ta traki nan mes tambe pasobra ku kuminsá. Mi ta, mi ta bai informá. Ata mi ta bisa bo. No, mi ta kere si kere bo, pero ma kere sociale uitkering ta un permit special bo ta haña pa bo sali ku vakantie, si no ta kita e. No, no, nan tur tin e green light pa bin Boneiru, si bo ta gusta of bo no ta gusta bo ta keda kuné te ora bo haña un trabou. Anto tin ta traha kuné, bai Hulanda bek kada tres luna, pasobra nan ta bai mèldo e nan nan ku nan buska trabou, ku nan hasi kiko, nan hasi kiko. Bin bek kuné. Okay. Ta kos ku ta kos ku mi sa. Anto mi sa si nos gobièrnu. Mi ta bai puntra dirèkt na IND. So ta IND tin ku laga nan drenta. Puntra dirèkt na IND pasobra ta IND mester laga nan drenta. Anto plus nos politikonan mester por sa tambe di e wega aki. Anto di otro banda mi a kompra den Hulanda tin un kos ku yama woonlandbeginsel ke men si bo ta gana mil euro Na Hulanda, bon por bin ku Boneiru kere bo ta keda haña mil euro. Nan ta paga bo na mil dòler. So ta dòler ta nos currency. Si bo bai Colombia bo ta haña na mil peso. Pero esei tambe, wak, esei tambe ta e e punto di bista tambe ku, pero e pensionado si, e pensionadonan hulandes, mi tin un besiña banda di mi aki, no ta haña na dòler. E ta haña penshon na euro. Ke men si ta mil euro e ta haña, nan por nan por desconté na dòler pero e ta haña mas tantu ku mil mil dòler si. Bo komprendé? Anto einan e einan e e e parti di discriminatorio ta ku mi ta haña ku aya banda si aki banda no, anto ora bo ora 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 punch bai pal si pero anto Boneiru ta un municipio hulandes. No! Paso mi no tin mesun ley. Mi no por ta municipio hulandes. Ta ayna mi ta. Ja, mi comprende bo. Bo comprende? No, serio, e con ta con nan cu mester wordo ke men analisa para e cos ey paso ta tur dia tin dies macama ta bin molema. Bay a bisa cu algun bia tambe. Ja. Pa pa siman, pa siman tin dies ta skibri. Skirbi. No comprende. Conte pa luna. No comprende. Anto despues bo bay riba e op op jaarbasis anto ora ey ora ey si nos a coge awa aki na dos tres aña nos a coge awa awo mi kier trece algo mas dilanti no so mi ta tene e ta cuenta di economia no tene ki cu bo micro no ta swak cu bo mi bo no tin nada paso abo ta trece extranhero bo ta trece macamba na bin traha cu uitkering. Ku nan ta kue kisan sak'é bai Hulanda ku ne pa gast'é ora nan bai Hulanda anto estranhero pasobra ora e barco turista bin no awor mi ta bin awor mi ta bin riba barco turista ora e yega no. Ora bo mira ta ken ta prepará pa pa verwelkom e turistanan merikano ku ta bin ku ta yega pa un trou tene ki bon di Boneiru bo ta. Anto di makamba ta papia ku e kas tambe ho. So mi sa. Nan hende nan aki ta hende nan dor nos a bin aki nan nan dor ku Boneiru bira un munisipio di di Hulanda anto hende nan aki no por hasi trabou anto nos ta hasi pa nan. Ta koko mi sa. Koko mi sa ku ta pasa pasobra ami ta tur ora bai mi ta den hopi hende ta mira mi kana riba mark nan ta mira mi kana den pasobra mi si mi ta kana pa mi tende kiko ta pasando. Bo kumane ke men ku nos no tin nada awor bo ban papia di macro macro mi ta mi papia mi ta papia di dje me paso Bopec tin un monopoly ku Merka ku a Merka mi no tin nada di bisa mi sua. Bo no tin nada di bisa mi kon bo kon ami tin ku hasi pa ami yega so. Ken ta bisa abo wo? Ken ta bisa bo ku por buta sankshon riba bo? Kamin abo ta ladron, ta abo ta pirata. Bo komprende? Bo abo bo bo ke buta buta sankshon riba mi ku mi no por kumpra kumpra petroleo serka Venezuela. Ken bo ta? Bo bo no bo bo no bo no tin nada di bisa mi. Bo aina mi ta. Anto otro kos tambe nochi. E kosnan aki ta molestia mi. Nos nos un gobièrnu hopi swak. Gezag pió. Hopi ke men e team ei ta swak. Mi mira hende sni. Nunka di mi bida mi mira un hende ku ta kontra mi ku no por defendé ami anto bo ta pidi mi pa mi vota pa bo. Mi no por vota pa bo. Mi no por vota pa bo pasobra bo ta kontra mi. Tur e kosnan ku mi ta papia ora aki over di e sociale uitkering, e makamba ku ta bin, e makamba bin, nan ta yega, nan ta gosta, pasobra nan ta kome tur dia den restaurant, pero e ta biba aki. Pa motibu e tin uitkering ya e ta traha aki. Awo, Buchi Wano ku ta sinta bo e palo anto bo ta bis'é ta flo, no ta flo e ta no, bo prepar'é ya promé ku 2010 ku bo ta yama e e parti Blue Destination, bo mester a tuma e dies aña ei prepará e kompañanan ku ta tin diesinku aña o ku na tin beintisinku aña. Na tur tin trabou. Ban serio ke kon nan. Habri LTS bek. Habri huishoudskool bek. Pa hendenan bai, ey di makama ta limpia kama di di hotelnan. Un tin boloriano, nan ta kita nan. Ay nan mi ta. Anto bo no bin bisa mi ku ku ekonomia ta malu. Ta bo mes a dañ'é. Nochi, danki pa e spasio, eh. Danki pa bo kontribushon. Mi ta spera ke nan ku tende bo tambe por sigui diskutí riba bo ponensianan. Ta un hendenan ta e nos ta bai tuma de lastu WhatsApp akinan e ta bisa bon tardi, kiko ta edat ku si ta duna kondon? Si e mucha tin ta diesdos aña ta seksualmente aktivo, no ta duna e kondon, pues laga e karga haña malesa òf sali na estado, yama si ta sida, pasobra nan ta seksualmente aktivo i esei ta realidat. Ya yama ku el a drenta ora ku Nina bai, pasobra lo mi por a puntr'é. Pero loke Nina ke men si guama komprende ta bai duna mucha 12 aña pa no stimula nan. Pero e meneer of e señora ku ta yama aki e tin rason. Si abo komo mayor ato rei ta mi por loke mi por purba di kontesta so mi ta eksperto riba esei mi por purba kontesta si abo komo mayor ta miri ta haña tin e señal ku bo yu di 12 aña ta seksualmente aktivo primer lugar sinta papia kuné riba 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 asuntu di seksual i di dos si en bèrdat e seksual aktivo bo mes tambe por tin e responsabilidat di dun'é antikonseptivo pa asina protegé. Drenta frigidèr? No, no ta bai fásil asina. Ora e hormona ei kuminsá bula di frigidèr no ta yuda. Pues e ora ei ta un respons-, la'i pone asina aki, e promé responsabilidat di yunan di menor di edat Mester ta serka mayornan na kas. Ora bo ta mayor di edat, diesocho aña ariba, responsabilidat ta propio. Loke gobièrnu ta hasi pa tur dos, e ta pone den e kas aki disponibel antikonseptivo, anti òf preservativo. Pero esun di diesocho aña e por e por partié pasobra e te mes ta disidí riba su bida. Esun di menor edat Ta ainda ta kai bou di responsabilidat di e mayor, mi ta kere ora ta e mayor ta e promé yamá pa handle ku e mucha ku ta seksualmente. Nos ta tuma e ultimo yamada? Si, ultimo so nos ta yega un ora. Keda na liña, keda na. Oyente bo ta na liña. Bon nochi, bon tardi, aki ta papia Alfred. Alfred. Mi a skucha e entrevista ku Nina. Si. Mi tambe ta kere hasi un rekomendashon riba e parti ei. Dal bai. Mi ta kere esun ku tin ku protegá su mes Pa no sali na estado of no haña problema ta e mucha muhé. Ke men di partimento di kondon pa e mucha hòmbernan a mi kere no ta no ta muchu cosa pasobra si e mucha hòmber. No ta usa kondon, ami no E mucha muhé mester tin bon informashon ku e tin protegá su kurpa. Ke men e mayornan tin un tarea. P'esei ami kere ku e partimentu di kondon pa loko den kaye ta ami no ta haña ta na su ora. Pero bo tin dos. E un informashon mester duna na e mucha muhé nan, na mayornan ku foyeto kiko ta pa nan no kuida nan salú, nan kuida nan kurpa. Kòrtiku, pero bo tin dos mucha muhé si no, Alfred, bo tin esun ku ta E ta madurá, e ta e ta disidí pa su mes, mucha diesocho aña bai ariba. Esei te tin ku disidí korektamente manera bo ta bisa, pero bo tin muchanan menor di edat tambe ku ta seksualmente aktivo. Tende ki, p'esei mi ta bisa, ta tur kos ta dependé di mayornan ki edukashon nan ta duna nan yunan. Esei ta e promé instante ku nan tin ku sòrg pa nan yunan ta protehá. Ke men di nan, si nan no ke pa nan yu ta kome risiko, Zorg pa e yu tin su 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 kondon. Pa awor ke mucha homo tin bai mishi kuné ku ta fors'é òf den ki sintido pa nan tene relashon, e zorg pa e mucha homber usa kondon òf no hasi sèks ku e mucha homber. Masha danki. Danki, danki pa bo bo aporte. Esei tabata Alfred Nicolaas tabata e ultimo ku nos a tuma. Kòrtiku di un maska drenta aki ta bisa mester separá taksi for di grupo di kompania di tur prepaid i kompania di tur bou di bea. Nos ta bay sigui elaborá riba e asuntu di turismo ku taksi. Nos ta purba haña TCB mañan i despues natural the man himself, de diputado enkargá ku maneho turístiko pa bin duna splikashon riba esaki. Shownan, danki. Felis Karnival, mucha muhénan, mucha hòmbernan, protehá bosan kurpa den den tur sintido di palabra, alkohòl, droga, pero tambe den asuntunan seksual. Please, pasa un karnaval dushi, gosa di dje, pero kuida kurpa sigur sigur. Nos, bo ta duna mas? Ok. Oyente, danki pa skucha nos awe. Nos a kuminsá ku un eksperimento di WhatsApp. Nos tin ku siña traha kuné rápido. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Bos di Boneiru. Bos di Boneiru 94.7 FM ku gran honor i plaser ta.